viewers, once again apni khan sob ke moi la YouTube channel aru etu notun update kura video ko welcome kuri ase. Aji bi moikhan sob pra jani bole aru hiki bole ekdam important hua ekta informative video enaka share kuri dia ase. Aji laga video te moikhan sob pra hiki lobo ki kinika moikhan nija pra nija laga voter ID card or EPIC card to online pra download kuribo, etu laga tutorial video ase. Ketia moi apni apna 18 years pongchibo, Indian laga constitution hisab te moikhan right to vote freedom pai jai. To right to vote freedom to kile important ase koile, for example, moikhan nation karne, nohole moikhan la state karne, nohole even moikhan laga nija constituency assembly karne ekdam bhal or ekdam capable candidate elect kuribole mon jai koile, freedom of right to vote play a very important role in fulfilling our dreams. Every individual vote counts koa nisna, moikhan laga vote pra hi moikhan laga nation laga future hobi, nohole state laga future hobi, aru moikhan nija constituency assembly laga future hobi, moikhan la vote pra decide kuribole ase. Especially etia Nagaland te general election bi ahi ase. To upcoming general election te moikhan kinaka participate kuribo, through voting hi moikhan participate kuribole ase. To etu voting to moikhan kinaka kuribo, moikhan la hath te voter ID card or EPIC card thakile moikhan vote kuribo paribo. So aji through this video, especially viewers khan majo te voter ID card nathaka khan karne, apna nijor concern BLOs khan nohole concern election authority khan ke nohudi thakina, nijor laga hath te mobile hi ase koile, kinika nija laga voter ID card or EPIC card to download kuribo, apna khan sob ke step by step eneka hekai dibole mon ase. Etu pra apna etu laga problem ase koile morom pra etu video ke first to last tak sabi, aro niju manu khan etu laga problem te thaka khan ase koile bi etu la video tu share kuri dibole janai di ase. Aro by chance pra apna moi la channel first time ahi ase koile morom pra moi la channel ke subscribe kuribole request kura first te janai di ase. Etia moikhan time waste nakuri na sida tutorial video ke sai jabo. First step te moikhan National Voter Service Portal te jai kena email aro password create kurina registration kuribo. Registration kura piche te same website address te jabo, jai kena login kuribo. Login kura piche te moikhan laga voter ID or EPIC card to download kuribo. To etia koa nisna moikhan National Voter Service Portal te jai kena kinaka registration kuribo apna khan ke dekhai dibo. Etu laga website address moi screen te bi dekhai ase, nohoile bi moi below description box te bi moi etu di kena ase. Etu ke click kurise koile toh enaka interface te loi jabo. To enaka interface te pongcha piche te moikhan slowly scroll down kuribo. Yate login or register dikhi ase, tate click kuribo. Tate click kurise koile moikhan ke enaka interface te loi jabo. Na already registered ase koile toh username karne apna la email dibi, etu piche te password dibi, password dia piche te captcha khan dhali kena moikhan login kuribo pare. Hoile bi apna etia tak register kura nai koile toh yate register as a new user koina ase, to tate click kuribi. Tate click kurise koile moikhan yate first option te mobile number enter kuribole dibo, to tate mobile number dibi, to captcha dhalibi. Captcha dhala piche te send OTP te click kuribi. To send OTP te click kurise koile toh apna mobile number te ekta OTP ahibo. OTP likha piche te verify OTP ke click kuribi. Verify OTP te click kurise koile toh yate first option te "I have EPIC number" koina ahibo, "I don't have EPIC number" koina. To apna kuntu wala choose kuru, choose kuribi. Choose kura piche te first name, last name, email aro password te create kurina same password confirm kuribi. Etu piche te register ke click kuribi. Register te click kurise koile toh yate dikha nisna apna ke bi "You are registered successfully" koina dekhabo. To apna registration kura piche te etia ki kuribo? Etia moikhan second step te jabo. Second step te ki kuribo? Age tu registration te ja same website address te jabo. Tate jai kena registration time te dia same email address aro registration time te create kura same password loi kena moikhan login kuribo. Login kura piche te hi moikhan la EPIC card tu download kuribo. Etu pra etia EPIC card tu kinaka download kuribo, etu laga process te sai jabo. To age te koa nisna same interface te jabo. Same interface te jai na niche te scroll kuribo, login ke click kuribo. Login te click kurile enaka interface te age te dia email aro password loi kena aro captcha dhali kena moikhan login kuribo. Login kurise koile toh moikhan ke enaka interface ahibo. To yate scroll down kuribi. Yate first option te e-EPIC download kurina ase. To moikhan sida tate click kuribo. Tate click kurise koile toh moikhan ke enaka next interface loi ahibo. Yate option dekhai ase, number 1 te "I have EPIC number." Apna la hat te EPIC number ase koile number 1 choose kuribi. Aro Number 2 te koi ase, I have form reference number. Apna la hate EPIC number tu nai, hoile bi form reference number ase koile tu number 2 te click kuribi. Form reference number tu ki ase koile tu, apna voter registration kura time te ekta reference number pabo, etu nishina, etu ke vote form reference number koi. To etu ase koile tu number 2 ke click kuribi. Hoile bi moi la hat te EPIC number ase, etu para moi number 1 te click kuribo. Click kuri kena niche te scroll down kuribo. Yate EPIC number dhalibo. Dhala piche te yate select te click kurina niju state select kuribo. Etu piche te search ke dababo. Search te dabaise koile tu yate apna laga voter registration te apna la naam kineka ase aro apna la relative naam kun ase, etu khan bhal para dekhai jabo. Etu ke sa piche te niche te scroll down kuribo. Yate ekta information di kena ase ki EPIC card download tu moikhan mobile number, registered mobile number thakile moikhan paribo koi ase. To apna voter registration kura time dia mobile number haraise, nohole notun number update kuribo mon jai, nohole apna la naam change kuribo mon jai koile to comment section te koi dibi. Apna la comment hisab te moi naam correction nohole mobile number tu kineka update kuribo, moi etu laga video tu upload kuri dibo. To moikhan etia niche te scroll down kuribo. Apna la hate registration mobile number ase koile niche te scroll down kurina yate send OTP te click kuribo. Send OTP te click kurise koile to etia niju mobile or registered mobile number te ekta OTP ahibo. To likha piche te verify ke click kuribi. Verify te click kurise koile to OTP verified successfully koina ahibo. Etu piche te yate captcha dikhi kena ase, captcha likhibi. Likha piche te download e-EPIC ke click kuribo. Download e-EPIC ke click kurise koile to etia moikhan ke eneka screen te ena ahi jabo. Please save your copy of EPIC for future use koina etia download hoise koa laga eneka information ekta pabo. To moikhan sida mobile back kuribo, mobile back kuri kena yate file manager te jabo, download te jabo. To download te jai kena documents te jaise koile to e-EPIC koina dikhibo, to tate click kuribi. Tate click kurise koile to eneka niju download kura e-EPIC card to eneka dekhabo. To etu moikhan print out kuri kena moikhan la future use karne use kuribo pare koina. Through this video apna khan sob ke voter ID card or EPIC card to kineka download kuribo apna khan sob ke through this video share kuri dise. Kiman jon etu video ke saise apna khan sob ke khushi pa janai di ase. Aro future te bi etu nishina informative videos khan pai thakibole moi la channel ke subscribe kuribole request kuri ase. Thank you everyone for watching my videos. See you all in my next video.